Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík, 11 mac 2019, añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé beci zoruri point deli ekkán ottóbar ekkán gom hóbor Rohingyalla bóliyore. Allaye Rohingyare yá ki behétor gom awaz, yá ki behétor mumikká Rohingyar hálotore, Allar mazé mumikká ziyán gomor dorbar mazé loizar gom, mani bála ekkán situation mazé foóñsar, hár ottór mazé hár báindottí dua magon, "Ó Allah, tui añáráre yattú baró gom torikat mazé loiza. Yattú baró behétor setup or mazé añáráre loiza, ziyánor duara añára beci duk faiyí din Allah behétore zane, hísab asé eçé. Duk hoddúr añára bordac gorí fari Allar óte duk diyé. Te añáráre iín háṭaiyóre, añáráre niyamot dibolla bóliyore. Ke din bodin añárálla bóliyore, aijja aró behétorin hotá. Oinno dinottú baró aijja aró behétorin hotá, aste aste, aste aste, rafta rafta añárar dase mumikká woktóre bari óiyore aiyér. Añárar zetóto bad point, hóraf ziyán situation accíl, híyanottú uzu, gomor uzu baisá loiyé. Toi añárattú ziyáne fare ene cesta gorá foribó de, cis yíanore añára basai rakíbolla. Ze ziyót así, ze ziyót así. UN specialist zibá uggúa committee Bangladecór mazé 9 tarík óite dóri 14 tarík fán zibá UN or committee, commission Bangladecór mazé aiyóre sek goríyore giyói. 9 tarík óite 14 tarík fán híba óiye de ki Mister zibá uggúa Nikola, Rohingyalla bóliyore bála Nikola hoódde zibá, beci, beci duniya bórettí, duniya, guñça duniyaittú bála hásil goijjé de ukilot mazé héttor uggúa ukil. Híbaye ócuk goré de eriya, híbaye mane ki, afú ibá. Zibá kemot mazé 9 tarík óite 14 tarík fán Bangladecór Rohingya kemot mazé ibá idase sorhosoriyoré zeddúr Rohingyar mozbuti report ókkol loi faijjé, híin loiyoré dase giyói, híba UN or committee, híbare ócuk goré de Mister Nikola hoódde Rohingyar ukil zibá boinné ehón ibá. Te Allar mazé sailé noó de yían ói gorí fare, ói de yíanoré noó gorí fare de ibá óilde Allah, yían óilde kudurot. Te añárattú kessú no accíl, yá kessú óiye. Aró ainda aró kessú óibo de yíanolla añára Allattú aró beci magiyum. So, zibá niki Koksbazar kemor mazé, Kutufalong, Thenghali, Koksbazar elakat zedún kem asé, kem ókkolor mazé zaiyóre, híbaye fura report zeddúr loi fari, 9 tarík óite 14 tarík fán óile korib 5 din. Iín loi ehón dase mozbutir sáñte ziyán ya ICJ mazé moddima cúru goríbo híin loi. Moddima de óiye, híinor uggúa karwai, huddantilota cúru goríyore hoikká zaibo de hoódde cis yían gom gorí giya asé, híinore mane ki dóribolla, híinore mozbutir dase pagaraibólla bóliyore beci boro hotarnak ukil zibá añárálla bóliyore muúntu tíaiyé Allar mazé diyé. Hé ukilo juab di faribólla Bormar bor biccác nai. Toóu akér foijjonto goijjaiyóre Mogor uore zaibou gó falla, Mog minister ókkol, MP ókkol ziín asé, iínor uore zaibou gó falla, endilla ekkán kessú buzonot aiyér ehón. Yíanor step fore ana zaibou. Ziyán niki ICJ mazé ziyán Gambiyar sorkare Rohingyalla bóliyore ukilati, ukil hísafe guñça OIC r Musolman country zedún asé, iín bekkúnor bol loiyóre híbaye ICJ mazé ziyán mamala goijjé, ICC mazé ziyán mamala goijjé, ICC r yían bóle noloibó Bormaye, ICJ r yían dase moddima baái zaibó en hoór. Mani yíanor mazé hámaka moddima yíanot uçíbo Bormaye en hoór. Tóile moddima yíanot uçíbo de yá faisala hoóikkattí hoóikka óibo de yíanor uore borbar. Ar kobi kobi atikka utikka bout bisar asaror mazé dahá za suror borgola de hétolla wasta honomikká saidor, foicár zoriya, bolor zoriya, wastaye de asé ham gorí félai fare uá. Suró sur goijjé, noó bóli misá yó thórai diyé gorí félai fare. E ham yíanor mazé, añára zettór mazé uggúa Bormá sorkare hoódde ki, íin hodún decsára manúic, íin óiye de ki hodún báca manúic, íin bicí bekar manúic, íin añár decór mazé hontí óijjai de, íin añár decóitta noó, en hoódde manúic híine zodi ICJ hoódde, duniyair mazé diyán sairgán ahám kuth asé de éçe, Ruáingaye zodi kuth híinor mazé mokoddima goríyoré zodi Bormár zibá meén manúic híinoré tulí faredde óile, aijjó de mané ICJ r yíanot tuledde, yar baade ICC r yíanot tulibóu ekkán eriya. Kiyá mokoddima asé hísafe ekkán na ekkán faisala óibo, noóile tonkis goríbou duniyaire. Noóile bizinisor tonkis goríbou, háite loito nodibóu, solte fitte nodibóu. Yar baade Arjentinar giya ekkán asé de, yíanot ekkán asé. Héndilla aró Australiyar mazé Aung San Suu Kyi lla Ruáingaye mamela goijjé de yían ekkán asé. Zedún Urup ba Amerikar mazé ham goróinna ókkol asé, bekkúne mamela gorí raikké de hone. Zaré dec nái bóli hoiyé, zaré báca bóli hoiyé, ze báca bóli hoiyóre bácat mazé bái giyói de, báiyoré Bangladecót oijjó ói de, ozer gói de aziya 70 bosór fán. Hítiya. Híbaye goilló de. Allaye sailé fuñc fori kuróil bañ hoódde Ruáinga, fuñc fori kuróil bañ hoódde, iínoré hoódde fuñc fori kuróil bañe. Yiánoré hoóde fuñc fori kuróil bañe. Éçe bútore hozon zaibou de, hozon basibóu de, hozon moribóu de, yiánor honó ki nái. Honté hoóikka hon bazé. Añára aijjó mokoddima cúru goijjí de na. Mokoddima aijjó cúru goijjí de. Eddúr kúci ehsas nogorón, ziyánor duara añára zittí fán goríyoré. Ziton no, añára gán añáráttu hásil gorá foredde, añáráttu ki óilo ducmoni uddára noforer. Tóile mokoddima yíanolla bóliyoré, aijjó mokoddima cúru óiye de yían becók kúcir hotá, yíanoré solai loi zaibólla, solai zaibólla, yíanor mazé borabor ziti faribólla, añárár hókkan añára faibólla bóliyoré, añára becók Allattú aró bicí magiyúm. Aró bicí magiyúm, ziyánot añáráttu faida. Tóile Bangladec sorkare ki goijjé aziya yían só, Bangladec sorkare goto haliya tará uggúa miting goijjé. Miting goijjé de, miting híbar mazé zibá Naingekare Wenjir ICJ de ICC. Ei din yíanottí Bangladecót zibá miting goijjé, mitingot mazé zibá Shahriyar Alom en hoór, Shahriyar Alom hoódde, Muhammad Shahriyar Alom hoódde, zibá Naingekare thanar uggúa zimmadar Prini Wenji en hoór. Prini Wenji en hoór MP ri. Bol aró diyan ekkán ham táile yó héndilla yíanoré ekká thaniyoré hoóde ri. Tóile híbaye hoódde, Shahriyar Alom hoódde híbaye hoóde, acá gorír Borma ICC edde ICJ ttí de asé, Bormaye hári zai no faribó. Borma goli zai no faribó. Kiyólla fura riport Bangladec sorkare 78 or lota zedún riport asé, bekkín loiyé de tálla. Ekkán no, bekkín loiyé de tálla, acá gorí ar zani faribó Bangladecór uggúa Shahriyar Alom hoódde Naingekare thanáttu Prini Wenji, íbaye hoódde, acá gorí hoódde ICJ ttí edde ICC ttí guli zai no faribó. Yar bade aró bicí hotá ókkol tuli ainné, ziyán niki hóde Bormaye 12 lak maincóre mongthok goríyoré elaka sáf gorír buli hoiyóre nelai diyé. UN or special nomainda, UN or special nomainda Bormalla banaiyé dé zibá Christian Bagini en hoór, ei Christian Bagini zibá asé, Mongdur mazé Hindu edde Musolman loiyóre dol óiye en hoór. Hindu komiti, Musolman komiti loi dol óiye. Héçe Bormaye Moge zaito haré diyé yían zona, Bangladecóttu giyé dé ítare zaito diyé dé en hoódde. Ítarattú bóle fusár goijjé ar Bangladecór kemot tákattú aró Bormat ba táka gaye boiyar hár en hoiyé hoódde. Hone uite ódode. Tabbe, nabbe, tumbe, zete koumoré besi óre giyói. Lekin Rohingya guñça koum zudi zitiyóre zudi zitok, hoñçok, bekkún óiyo, Rohingyaye faileyó, Italla honó hók nái, halla zete koumoré besi giyói italla. Kiyá ite orijinal boni giyói. Asas boni giyói itar, itar yían lai no fari. Zibáye yayi kupra loiyé. Zibáye yayi kepra no, yayi kupra. Yayi kupra zibá loiyé, híbaye asas lari no faribó. Bormaye zitok, ya Bangladecót mazé Ruáingga ziín asé, Ruáinggaye zitok. Ya ICC kuúde zitok ar ICJ zitok, G7 e zitok, G7 zitok, itar zitoni nái, zete aij foijjonto gola haçer. Ite hon Bangladecór kemot tákattú baró Bormár mazé de asé gaye boiyar hár. Añára Bangladecóttu aiccí de, añára eçe bicí duk faiyí. Héçe, mani ki héçe giyói de honnúa de hoóibar de hotá. Ruáinggar koumor ducmon ókkol bicí issá. Bála manúic no za, koumor ducmon hoilé koumottú boóut dhoilla ducmon asé. Uggúa koumottú hoto dhoilla ducmon táke. Héçe eto dhoillar bútottú eto dhoilla giyói deri. Hítara hoiyé de hotá yían. Tará hoiyé de yían. Yar baade hoódde, e duní fathílle Mondhúttu dol óiyoré, tará aikkat zaiyóre, Arkanor palimenor ugathau Sincola hoódde ítalla dol óiye. Bangladecótti manúic, Bangladecót ziín Ruáingga 7 lak nuurai diyé, iínor babote turamura hotá hoiyé, tará hoiyé Bárot mazé hotá. Kiyólla, tará nohoilé bezuwot de. Tará hoiyé Bárot mazé hotá, dica goríyoré. Aró ki hoiyé, hítara uggúa, mani eçe decór rifuzi ódde iínor hotá hoiyé, militariye manúic dóredde iínor hotá hoiyé, tóile militariye manúic ziyól dedde iínor hotá hoiyé, aró endilla endilla de asé boóut, dhoilla bodhoilla point ókkol tará tuilde, tará noiya uggúa komitíyo bañdíbolla kucíc gorér. Tará uggúa noiya komitíyo bañdíbolla kucíc gorér, ze komití niki, manúic neeli giyói decótti iínoré, decót mazé asé rifuzi ókkol iínoré kessú karwai goríbolla. Behtor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bála hóbor share gorí do koumor hañsé.